No niin, aga alustame. Et õhtu on ka juba käes, kell on 9 ja järjekordselt on mu siis au teile tutvustada koolielu uusi töövahendeid või õigemini juhendeid, mis on tulnud siis novembris kooliellu üles. Ja tegelikult see kord ka see ettekanne on mul olemas nüüd nii oma blogis. Ma panen teile selle lingi. Ja ta tuleb ka sinna haridustehnoloogide kodulehele, kes ütlesid, et nemad seal palju käivad, siis ka sinna. Aga järjekordselt, et nüüd asja põnevamaks teha, siis ma heal meelel jagan oma ekraani teiega ja räägin siis sellel viisil nendest vahenditest. No nii, nüüd peaks korras olema. Et räägime siis millest täna. Kõigepealt siis teemadeks on jällegi koolielu töövahendid, ka siis natukene rühmadesse, et üks on Canva, siis Listi ja Stropol, Mentimeter ja Go Soapbox. Et need on need vahendid siis. Ja alustuseks jälle tuletan meelde, kuigi sellest on päris palju juttu olnud, et koolielu on siis haridusportaal, kus lisaks siis õppevarale ja uistele on olemas terve hulk töövahendite juhendeid, mis on eestikeelsed ja mis aitavad siis õpetajatel ja huvilistel neid põnevaid keskkondi lihtsamalt kasutada. Ja seekord siis alustame sellisest vahendist nagu Canva, mis on nüüd see natukene teisest mastist kui need ülejäänud vahendid ja on selline päris tore ja huvi kujundamiskeskkond. Et selliseid kujundamiskeskkondi on loomulikult päris palju, aga Canva meeldis mulle selle tõttu, et seal oli meeletul hulgal selliseid tasuta valmis pilte juba ja taustu ja tekste, et see kujundamine oli väga mugav ja mõnus. Tal oli ainult üks see, et kuna tegemist on veel beta-versioonis asjaga, siis registreerumine võttis aega. Et kui ma nüüd sinna lehele lähen, mina olen juba sisse loginud, aga kui seal, siis ma login korra välja, et teile seda kohta, kus see sisse logimine toimub või kuidas see toimub, siis näete, selleks te saaksite endale üldse teha konto, siis teil on kõigepealt tulema siis meilile kiri. Et klõps on siin sain lõpu peal ja võt siis ma pean vanema oma meili aadressi ja siis juba kasutaja nime. Aga paraku oli niimoodi, et selle meili aadressi tulemisega läks natuke aega, lausa vist poolteist päeva. Ja noh, ega siis tavaliselt on ju nii, et kui ma mõneva keskkonna leian, siis ma ju tahan kohe katsetama hakata. Aga nüüd pidi natukene kannatama. Ja selleks, et nüüd midagi üle hakata disainima, mul on juba valmis siin pakutud ka mingisugused sellised nõnda nimetatud mallid, et kas ma siis võtan mingi dokumenti esitluse või lausa ma saan Facebooki kaane endale teha või mingi kaardi või fotokollaaži, posteri. Neid võimalusi tuleb siin kogu aeg juurde ka, et võtan siis ükskõik missuguse sellise asja endale aluse, olenevalt sellest, mida ma teha tahan. Noh, ma võtan näiteks posteri. Ja kuidas see töö siin käib, et tegelikult siis see poster on mul siin ees ilusti ja siin vasakul pool on mul siis võimalus igasugused asju siis kasutada. Siin on mõned valmis juba sellised layoutid olemas, et ma võin siit otse mõne võtta, kui ma tahan. Loistan endal selle või lihtsalt siia selle peale või klõpsan ja mul tekib siia kohe siis selline ütleme valmis taust. Ja mis on veel tore, et ma saan kõiki neid asju muuta, et need värvused ja muud asjad on kõik muudetavad, et mul on siin üleval tekib kohe selline tööriista riba, et kui mulle seda ei meeldis, panen hoopis, valin selle servade hoopis siniseks ja nii edasi,
et need kõik elemendid on reeglina sellised eraldi võetavad veel, et noh, siin ma nüüd näen ka, et mul tuli nii tekstivärv, siis kui ka selle siis selle logo, see roosa selline värv, et kõike ma saan muuta. Ja siis ma saan ka siit tegelikult noh, otse otsida, et mul on mingisugune konkreetne sõna, et mul on nüüd vaja teha mingi, noh, jõulud on tulemas midagi jõuludega. Panen otsi sõna sisse ja siis mulle otsitakse ka juba terve hulk asju välja, et mida ma võtsin siin kasutada, noh, mingisugune ääkene siia kuhugi ja saan ma seda ilusti kohe pöörata ühte ja teistpidi. Ma vaatan, ma tuleb tõsiselt juba kujundussega, et ma lihtsalt niimoodi katsetan ja näitan. Või paneme selle ka roosaks. Ja siis siit edasi, noh, teksti puhul on mul samamoodi, et mul on juba valmis sellised kujundatud asjad, et kus on valitud selline font või mingid disainerid on sellega tegelenud, et ma ei pea nagu vaeva nägema, et ma lihtsalt lohistan mingi või klõpsan selle peale, lohistan ta kohale ja siis muutan seda teksti siin lihtsalt. Ja samas ma saan ka väga kergelt muuta neid värve kõike muud, see ei ole nagu probleemiks. Ja siis saab tausta muuta siin väga palju erinevaid värve ja asju. Ja neid tuleb kogu aeg juurde, et kui ma siin hakkasin niimoodi valima, siis noh, siia võib jukkuda. Ja mis on tore, lisaks sellele, et kui teil on ka mingisugused oma pildid, siis on võimalik ka oma arvutist neid laadida. Ja kuna keskkonda ka siin on võimalik Facebookiga ühendada, siis saab ka sealt otse võtta. Nii et no mina siin ühe kullerkupu katsetasin, et kuidas see üleslaadimine on, et ma täiesti töötas. Ja mis on tore, et ma saan veel panna neid asju ka niimoodi kihtidele, et kui see kullerkup on vaja nüüd panna kõige taha, siis ma saan neid kõiki nagu paigutada, nii nagu siis päris mingisuguse plakatiga. Et väga lihtsalt ja väga ilusti. Ja kui mul on see kogu ilu valmis või noh, see kord väga ilus ei tunnu, palun vabandust, siis kohe saan jagada kas Twitteris või siis Facebookis ja siin on Anju koht ja siis on ka siis link ja publish, et kui ma nüüd selle peale klõpsan, siis mul annate kohe selle link, siis selle postri link ja näete siin all on ka selline võimalus, et ma võin ka teha niimoodi, et iga üks saab sellega toimetada, et kui ma teen siia linnukesse, siis kellele ma linki annan, saab kohe siit ise ka veel seda asja täiendada. Noh, kahtlustan seda, et tal peab ikkagi konto ka siis olema. Ja siis on võimalik ka kohe siis saada ta kas siis PDF-i või kujul, et ma saan ta endale siis arvutisse alla laada. Ja siin peate jälgima natukene ka seda, et osa need ilusatest piltidest, et vaatama, et siin on free peale kirjutatud sellepärast, et kui te kasutate neid tasulisi asju, siis nad hakkavad tahtma natukene raha selle eest. Minu nüüd tuli minu tänase õhtu kohe plakat tuli sellisel kujul. Ja põhimõtteliselt võiksin ma ka siis kohe kuigi värviprinterisse panna ja välja printida, aga ma luban teile, et ma ei tee seda. Nii, vaatasin siin poole silmaga, et on juba tekkinud küsimusi. Aa, ei ole. Seal hilinejad tulid ja ütlesid tere. Väga tore. Nii, siis me saame edasi minna. Kui teil küsimusi on, siis kohe küsige siin chatis, et aegalt ma jälgin seda ja vaatan, et kuidas ma saan siis neile vastata. Nii, lehesätted. Mida see küsimus tähendab? Kas suurus on A4? Aha, siin sai kõiki neid asju määratma tegema hakkasin ja seda ma nüüd, jah, seda oleks muidugi võinud vaadata. Vaatame kohe siit, kuskilt mul alla laadatud asjad alt on. Mida kustutas juba. Nii, aga ma ei hakka praegu selle aega raiskama, et sellega on niimoodi, et video, mis tehti, oli küll selline, et video puhul öeldi, et kohe läheb printerisse ja tuleb väga ilus ja tore välja. Aga jah, konto loomisega läheb aega. Ja kellelgi juba tuli kiri. No nii, siis saate juba vaid katsetama.
Ja ruumlehe pealt saan ma minna siis oma sellele esilehele tagasi ja hakata siis tegutsema juba midagi järgnevat siia, mida ma siis teha tahan. Ja vaadata, kuidas sellega läheb. Nii et noh, tegelikult selline väga lihtne ja kiire vahend, teinekord mingisugune asi on vaja kiirelt kujundada, et siis ei peagi alati Photoshopis seda tegema. Nii, aga nüüd edasi järgmised vahendid lähevad tegelikult sellise asja alla, nagu seda on siis inglise keeles Student Response System. Ja võt, nüüd ma pean teie käest küsima, et kuidas teie arvate, et võiks tõlkida seda mõistet eesti keelde. Et ma eile õhe surpasin ja vaatasin ja otsisin neid erinevaid definitsioone sellele mõistele, aga noh, paraku sellist väga head eesti keelset veel ei leidnud. Nii et noh, et siin on nüüd meil täna võimalik näiteks ka mingisugune selline definitsioon panna. Et mõte on siis süsteemis jah, noh, põhimõtteliselt jah, vastamissüsteem. Et kunagi käsitleti just neid igasuguseid Senteo pulte ja neid sellena, aga nüüd arvestades seda, kui palju on tulnud meie mobiilsed tehnoloogiad, siis tõesti on neid vahendeid ja võimalusi palju juurde tulnud. Tagasiside küsimise süsteem, siis oli seal veel mingisuguseid selliseid kiire tagasiside saamise süsteem ja nii edasi. Et noh, siin peavad nüüd eesti keele õpetajad ütlema, et mis see kõige ilusam on. No võt, kesti ütleb, et süsteem on hoopis kohe sõna. Et siis, kuidas siis seda nagu mõelda, et noh, et siin me peame lõpus, iga üks paneb oma mõtte tööle ja lõpus siis välja mõtlema, et mis see kõige parem termin oleks, mida siis kasutusele võtta. Aga nendest keskkondades siis alustan kahe väga lihtsa keskkonnaga ja tundub, et noh, et nende jagu juhendit ei olegi vaja teha, et tegemist on selliste pollide loomise keskkondadega. Panin siia nüüd kaks suhteliselt sarnast, noh, võibolla kujunduse poolest küll erinevad, Plisti ja Stroopol. Ma ei teagi, kas olete nendega kokku puutunud või midagi teinud nendega, siis mina jõud kunagi nende pollide juurde just sellisel viisil, et mul oli vaja kiiresti küsida koolituse ajal tagasi side. Ja kui ma nüüd oleks võtnud kas mingisuguse sellise Google Docsi või Google Formi ja hakanud läbi selle küsima, siis oleks see võtnud natukene liiga palju aega, aga mul oli vaja midagi sellist kiiret ja lihtsalt. Ja need on nüüd mõlemad tegelikult sellised, mis ei nõua mingist sisse logimist ja võimaldavad siis väga kiirelt polli teha. Flisti puhul on olukord selline, et ta jätab minu brauseris meelde, kui ma olen teinud mingeid polle. Aga kuna mina nüüd puhastasin oma arvutit peale, siis mul näitab, ma ei oleks mitte midagi teinud. Ja töötab ta siis väga lihtsalt, et ma panen siia oma küsimuse, noh, näiteks, mida arvate tänasest ilmast ja siis panen vastuse variandid. Meeldib, ei meeldib ja ma saan kogu aeg meid juurde panna. Ei oska öelda. Ja kui ma teen siis siia linnukese, et luba vastajal valida mitu valikut, siis ta saab valida mitu valikut. Ja kui mul siis see kõik on ilusti sisestatud, mida ma tahtisin sisestada, siis klõpsen lihtsalt, et loo uus poll. Ja muidugi koolega läbi lugema, sellepärast, et noh, kuna ma ju siin mingit kontot ei tee, siis parandamine on suhteliselt keeruline. Ja no nüüd ma siis otsustan, et mulle selle tänase ilma puhul sobib nagu kõik, panen vote ja siis saan need hääletused, tulemused. Ma tegin nüüd teile ka kohe sellise valmispolli, et vaatame, kuidas meil kiire hääletamine läheb. Ja minu küsimus teile on siis see, et kasutate student response systemit, et mingisugust nendest, ma panen liigina ka,
et mingisugust süsteemi, kas siis nende Senteo pultidega või siis mingisuguste mobiilidega või olete te sellega kokku puutunud ja panin selle vastused variantid teile, et jah, tihti, see tähendab, et lausa igapäevaselt te mingit sellist seadet kasutate ja aega ajalt, kui vaja on, olete kasutanud, siis jah, paar korda olete kasutanud, siis ei ole kasutanud, siis ei oska öelda, sest ei saa aru täpselt, mis asi see on ja siis on kindlasti inimesi, kes on kasutanud ka õpilase rollis, see tähendab, et te olete sattunud konverentsile või koolituse, kus teilt on siis küsitud seda tagasisidet ja te olete siis vastanud. Nii et pange siis, te võite ka teha siin minu valikut, kui soovite või siis valite ühe ainult ühe, ma vaatan siis siit tulemusi. Nii, ja nüüd peaksid siis tulemused mul siin kohe reaalajas niimoodi tulema, eks ole. Nii, 11 ütlevad, et nad ei ole kasutanud. Oho, ja mis on, ma vaatan nüüd selle Strobolli erinevus, mida ma enne ei märganudki, on see, et tema nüüd järjestab ära vastuste järgi, et number esimeseks tuli siis ei ole kasutanud, aga kui ma ju seda polli tegin, siis tegelikult minul oli vist jah tihti veel, oli esimene vastuse variant, nii et ta pöörab need selles mõttes siis mugavalt niimoodi vastuse lugemise mõttes mugavalt. Nii, aga kõik ei ole vist veel jõudnud hääletada. Proovige, kuidas see tuleb. Vaatame, kuidas need tulemused tulevad. Ja selliste pollide tegemise mõte ongi just see, et ma saan nagu kiiresti õpilastelt selle tagasiside kätte ja reeglina töötavad ka nende nutivahenditega. Visuaalselt on ta jah. See päris kena, kuidas jälle kellelegi meeldib, et paraku siin muuta ei saa, aga just see kiirus või lihtsus, kui kiiresti on võimalik selline pol teha, see on jah selline tore. Nüüd jah, tekib see, kaks korda ei saa ühest arvutist vastata. Selle probleemi vastu on ainult see, et kui mul on arvud mitu brauserit, siis ma mitmest brauserist vastan, sest tegelikult Strobolli puhul on küll võimalik panna linnuke sinna, et ta IP-aadressi puhul, kui üks arvutiklass näiteks on ühe IP-aadressiga, et ta seal ei hakka riima, aga tõesti ühe arvuti ühest brauserist saab ainult ühe korra hääletada. Aga te saite vähemalt mitu valikut ja võib-olla jälle samas on see nagu õiglane, et siis ei juhtu nii, et keegi hakkab kohe mõjuma meie seda valikut, sest see hääletamine on tegelikult anonüümne. Ja tõesti on olemas ka siis vistamiskood, mis siin üleval on, et ma saan ka panna siis kohe kuugi oma blogisse. Ütlen teile, et seda ma proovinud ei ole, aga ma usun, et ta töötab. Ja siis tuleb siin jah, see sektor diagramm tuleb ka välja, aga no ma ei tea, kui loetav ta siin sektor diagrammi peal on. Praegu mul on vist lihtsalt liiga palju valikuid. Aga praegu on siis niimoodi, et neid, kes ütlesid, et jah, tihti, üks ütles ka teist, et jah, tihti ta kasutab neid asju. Ja siis enamus ütlesid, et ei ole kasutanud või on aega ajalt või paar korda. Aga see tähendab, et te olete täna täiesti õiges kohas. Saate kindlasti ideid kindlasti kasutada ja ütleme, selliste pollide kiirete loomisvahendite puhul need on tõesti niivõrd lihtsad, et saate ise kasuda ja ka õpilastega siis seda teha. Aga läheme edasi. Järgmine vahend. Ma tean, et see on ka päris paljude koolitajate ja õpetajate üks selline lemmikvahendeid on siis mentimeeter, et olete kuulnud või kasutanud seda vahendit. Et see võimaldab siis moodustada kas siis valikvastustega küsimusi või siis vabavastustega küsimusi. Ja teda on väga mugav ka kasutada nutivahenditega. Ja väga paljud just need, kes peavad mingeid suuremaid selliseid loenguid, siis kusagil ülikoolides või siis konverentsidel, siis nemad just asutavad seda, sest ta on visuaalselt päris tore ja see hääletamine on, ütleme nii, et proovime järele ja vaatame, kuidas ta tuleb. Varem oli võimalik siis teha ainult valikvastustega. Ja mentimeeteri puhul on paraku niimoodi, et seal ei ole võimalik mitu korda või mitut vastuse variant valida, et ma pean nagu otsustama,
ühe poolt ja hääletama selle poolt. Ja moodustamine või tegemine on lihtne. Ma olen praegu juba sisse loginud, et põhimõtteliselt ma pean siia siis sisestama küsimuse. No, näiteks. Nii, vabandust, läksin mikrofoni otsa. Nii, mis värvi on kärgas? Milja õhtul ei tule enam küsimusi. Ja siis klõpsen lihtsalt create question, et loo küsimus. Ja siis mul on võimalik valida, et kas ma panen siis valikvastustega või avatud vastustega. Ja siis on veel need nõnda nimetatud premium variandid, et on siis et mingisuguste punktidega, et mul on võimalik üks kord katsetada neid, aga ma ei ole oma neid ühte korda ära kulutanud. Ja siis ma panen samamoodi, et panen oma alternatiivi. Sinine, hall, koheline ja nii edasi, et samamoodi võin neid alternatiive siis päris palju panna. Keerame alla kulnakene. Valin, kas ma tahan siis valge või tumeda, ma valin valge ja klõpsen siis lihtsalt start presenting ja minnakse sinna vastamisele. Ja tegelikult vastamise puhul on nüüd ta just tehtud sellisel viisil, et ta on mugav nagu mobiilseadmetega. Et kui te nüüd vaatate siia vasakule, te võite nälja pärast siin vastata ka praegu. Vastuse variante küll palju ei ole. Et kui te lähete aadressile vot.rs, ja siis teil küsitakse selle nõnda nimetatud selle küsimuse koodi, siin on siis 410179 ja siis te klõpsate või trükite selle koodi sisse. Nii ma vaatan, et teie praegu seda koodi kõike ei näegi. 410179, kordan selle koodi veel üle. Või on ta teile ilugi näha mulle siin? Ai, te juba hääletate elamselt. No näete selles mõttes visuaalselt kui tore vaadata, kuidas need tulbad niimoodi kerkivad ja langevad ja nii edasi. Nii et, no, et see on, alati kitab sellist erevust, kui kusagil midagi sellist kasutada. Ja kui ma nüüd lähen tagasi, siis ma valmistasin teile ka ette ühe küsimuse, mis on nüüd vaba vastusega küsimus. Ja et seda just katsetada, et kui nagu rohkem vastata ja jälle ütlen teile seda, et vastata saate te ühest braus üks kord ja küsimus on siis, et milliseid jällegi siis need vastamissüsteeme või student response system keskkondi või vahendeid te olete kasutanud ja see kord on siis see kood 52-63-95 ja te saate päris ikka vastuse sinna trükkida. Ma panen selle koodi siia ka korra. Nii, et see aadress siis oli vot.rs ja milliseid student response system keskkondi olete kasutanud. Nii keegi vastas juba Sokrativ, nähtavasti on seda keskkonda mõeldud. Ja aha, nii, väga hea, mida ei ole, seda ei ole. Ja oi, ka näete, kui ilusti visuaalselt see asi tuleb. Et samamoodi niimoodi natukene hüppab, lendab ja tuleb siis selline märksõna pilv asjadest kokku. Et ütleme, kui nüüd teha mingid ajurünnakud õpilastega ja mul on vaja saada mingit tulemus, näiteks, ma ei tea, kuhu me läheme kevadel ekskursioonile või mida me teeme klassi õhtul, siis sellisel viisil ideid korjata on päris tore. Nii sente on siin ja pihtean. Et näete neid doodle ja samamoodi. Ja Sokrativ, Answer Garden, Google Form. Muide nüüd rääkides Sokrativist, kui Sokrativ oli ka aega üks selline juhtivaid, just nimelt siis õpilastelt kiire tagaside saamise süsteem, siis mul on praegu pooleli just oma blogis üks artikkel, võrdlev artikle erinevast keskkondadest ja ma võin ütlema, et neid keskkondi on meeletus koguses juurde tulnud, mis on just täpselt sama põhimõttega, mis on siis Sokrativ. Ja kui ma olen nad ära võrrelnud ja vaadanud, mis on siis hea ja mis ei ole hea, siis kindlasti tuleb ka mõni juhend kooliellu veel juurde, nii et loodame, et me saame veel paar sellist toredat keskkonda juurde, mida kasutada.
aga Sokratiiv on tõesti mugav, lihtne ja väga hästi kasutatav, et kes kasutanud ei ole, siis koolielus on juhendid olemas, saate lugeda ja vaata. Nii, aga nüüd on neid vastuseid siin täiesti palju ja kui ma nüüd seda keskkonda veel siit altpoolt näitan, siis tegelikult on võimalik, kui ma klõpsan siia, et näita QR-koodi, siis on ka võimalik näiteks tekitada see olu, kus te näitate siis oma tahli peal QR-koodi ja see on ka teada, et nutiseadmetes on see QR-koodi lugeja enamasti olemas, saab veel kiiremini sellele lehele ja mingisuguseid koode ka aadresse hakkama tõrkima. Ja siis on võimalik panna hääletamine lukku, et enam mitte midagi ei saa panna. Siis ma saan teha sellise asja, et ma peidan algselt need tulemused ära, et noid mitte mõjutada. Siis on võimalik muidugi panna reset, mida ma praegu ei tee, see tähendab, et ma kasutan näiteks sama küsimust teine kord veel ja siis lihtsalt puhastan ta ära. Siis ma saan siin veel küsimust editeerida, tegi vea, toimetan teda natukene. Ja siis on ka jagamise võimalus, et tegelikult ma saan nüüd kaks linki veel ka võtta. Et üks link on siis selline, mis on hääletamise jaoks ja teine on selleks, et vaadata tulemusi. Ma panen teile selle tulemuste vaatamise linki. Aihti tunnud see. Proovin uuesti. Nii, tuli ikka. Et te saate vaadata ka siis, millised olid selle hääletuse tulemused. Ja siis võimalik siis eksportida, aga selleks peate te natukene maksma. Nii et praegu siis mul aitaks võib-olla väik print screen siit. Ja siis see kõige parem poolsel nupp viib mind siis tagasi sinna avakeskkonda või avalehele, kus on siis näha kõik minu need küsimused. Ja mina olen neid kasutanud just sellisel puhul, kui on vaja suuremale rühmale esineda ja küsinud siis seal tagasi sidet, et seda on väga mugav ja tore saada. Aga lähme edasi. Tegelikult täna viimane vahend, aga kuna see vahend on natukene aegas, ma jätsingi ta siia viimaseks ja selle vahendi nimi on Go Soapbox. Ma ei tea, kas keegi on kuulnud sellest midagi. Et tegemist on siis keskkonnaga, millel on üks ainuke viga on see, et sinna saab korraga siis kuni 30 õpilase sisse minna. Aga mille poolest oli ta jälle väga tore, et ta võimaldab luua mul terve sellise sündmuse või siis nagu nemad kutsuvad eventideks, kus ma siis saan valmistada ette juba terve oma tunni või lausa võib-olla ka mingi terve kursuse. Ja ma just mõtlesin, et kuidas nagu lahendada neid kuni 30 õpilase probleeme, eriti näiteks ülikoolides, et üldhariduses siis see kuni 30 on, ma ei teagi, kui suured teie klassid on, et minul sellise keeleõpetajana, kui on väike keelerühm, siis ei ole probleemi, ma saan kasutada, aga Piret juba kirjutab, et 36, no nii, aga Tõnisel vea 29, täpselt mahub siia sisse, 32. Et noh, tegelikult ma mõtlesin, et kui teha võib-olla kaks kontot, kuna siin võimaldab siis ka neid evente niimoodi jagada, et siis lahendab selle probleemi ära, aga siis lihtsalt kahes nagu kloonitud õpetaja. Aga vaatame seda keskkonda ka natukene, sest et ta on päris põnev ja päris palju võimalusi pakkub. Ja siis katsetame ka. Nüüd kooliellu on, kuna siin võimalusi on palju, siis ma tegin kolm erinevat juhendit. Esimene juhend puudutab sellist väikest ülevaadet, et mida üldse selles keskkonnas teha saab. Siis järgmine on, kuidas siis ühte sellist sündmus luua ja siis kuidas seda tundi siis läbi viia. Nii et kolm erinevat juhendit. Aga lähen siis kohe siia keskkonna. Ja jällegi, et kontot teha, siis sain app, aga minul on siis konto olemas. Ja võt siin täpselt see sama nupp, millega ma sisse login, tegelikult on ka see join event,
Nii et pärast on teil vaja siis minu ühe selle sündmusega ühineda. Nii, mina valin siis sign in ja kuna ma jälle olin siit juba enne sisse loginud, siis sain sellele lehele. Ütlen nüüd ausalt, tegelikult ei ole ma õpilastega jõudnud seda veel katsetada, aga plaan on, et olen pigem lihtsalt nüüd proovinud ja vaadanud ja tegin siis tänase veebiseminari jaoks ka siis ühe sündmus, aga põhimõtteliselt ma näitan korra ära, kuidas see sündmuse loomine käib, et see on väga lihtne, et ma lihtsalt klõpsan siia pluss selle nupu peale, panen talle minuse nime, saabus talv, täna tuli lumi, klõpsan nupule create ja siis mulle juba antakse kood, mida ma saan siis õpilase jagada, et teil nüüd seda koodi praegu vaja ei ole, sellepärast, et ma lähen tagasi sinna, kus siis see meie sündmus on. Ja nüüd on tegelikult siis näha, et siin üleval on sellist väga huvitavat nuppu. Üks on siis, mis näitab, kui palju on õpilasi online ja kui palju palju siis, mis parasjagu toimub. Ja siis on siin veel all igasuguseid erinevaid võimalusi. Nii, aga ma lähen nüüd tagasi ja võtan selle meie sündmuse lahti. Et siis me saame proovida ka seda, et kuidas online minek tuleb, et te saate minuga kohe kaasas olla. Ja nüüd on meid, palju meid praegu veebiseminaril on, vaad palju meid sinna sisse saab. Ma lähen nüüd klõps on moderate this event. Mul on view access code. Nii ja nüüd siis teil palungi, et minge siis sellisele lehele, nagu seda siis go soapbox. Ja selle asemel, et siis sisse logida, valige siis sealt see join ja teil on olemas siis ka see kood ja koodiks on siis 397060646 ja siis te saate ühineda selle sündmus veebiseminar koolielu uued töövahendid novembris. Nii vaatan, et juba keegi pidi minema ja ilusat õhtud talle. Ja Heiki pakkus siin ühe linki, kus on palju häid vahendeid. Väga hea, aitäh, kindlasti vaatan. Nii, aga nüüd siis ootan teid ühinema selle sündmusega. Siin all on tegelikult aadress ka, võib ka minna siis app. Mul on vist parem kopeerida need chati ära ja siis me saame minna katsetama. Nii, link oli siis selline ja võtame ka selle koodi veel lahti. Nii, ja kood oli selline. No nii, ja ma juba näen, et 18 on online, teil on 9, teil on nüüd täiesti mingisugune teissugune pilt, eks ole, kui mul, kui te online läks. Ja seal te võite ka proovida sellist asja, et teil on seal kohe määra, haki määra, see juba ütles, et tema on nüüd confused, et tema ei saa aru, mis asi toimib, et võite proovida ka. Et minu meeles on see päris tore nupp. Et ega ma õpetajana nüüd täpselt ei näe, et kes nüüd täpselt asjas aru ei saa, aga mõelge, kui teil õpilased tulevad tundi ja nad tegelikult logivad sisse ja igakord nad, kui on meil nüüd tunne, et võt nüüd läks selliseks, kus nad on, tahavad nagu seda pidurit tõmmata ja siis nad saavad kohe panna, et ot, õpetaja pidage kinni, et ärge enam rääkige edasi, et vaatame kõigepealt, et mis probleemid on, siis see on siia siis loodud selline, et on näha, et kui palju on siis neid õpesi, kes tegelikult aru ei saa, mis parasjagu toimub. Nii, meil on näha praegu, et viis ei saa aru, mis parasjagu toimub, aga selline päris tore võimalus. Ja näete siis, mina näen kogu aeg, kui palju teid on siis online, mitu õpilast on online ja proovime siis nüüd vaatame ka, et mida siin siis teha annab. Et tegelikult on nüüd niimoodi, et mul on võimalik valmistada juba enne ette teie jaoks need sündmused ja asjad,
Ja näiteks ma valmistasin teile ette väikse sellise proovitesti, aga nagu te näete, siis teie seda testi praegu veel ei näe, sellepärast, et ta on minu lukus. Ja kui ma teen ta nüüd siit lukust lahti, siis peaks tulema teil võimalus seda testi teha. Et nüüd peaks tulema teile, et te hakkate testi tegema. Nii. Ja mina näen, et 6 inimest parasegu seda juba teevad. Ja 0 on siis lõpetanud, et nüüd te võite proovida. Et mul on siin näha need küsimused. Küsimused on sellised, noh, ma ütlen, et keegi täna ei viite ega kahte ei saa, nii et võite teha lihtsalt prooviks. Et puudutavad nad koolielu portaali, kuna need töövahendid on ju ka koolielu portaalis, et 3 küsimust, et mis portaalis see koolielu portaal üldse välja kasvas ja mis alajaotus puudub siis praegu elu portaalist võite piiluda ja kas te üldse teate, kes on siis koolielu peatoimetaja. Nii et saate lõpsti vastata sellele. Minu jaoks on praegu väga põnev sellepärast, et ma ei ole niimoodi pilastega saanud seda veel selles osas veel tegutseda. Huvitav, kui ma nüüd lähen uuesti sinna sündmusele ja siis tulen uuesti tagasi, vaatame, mis meil sellest testis saanud on. Nüüd näitab, et 17 teevad ja 5 on, seda ma arvasin, et ta ei uuendanud mul ise seda asja ära. Nii, 16 on test tehtud. Ja nüüd tegelikult, mis on nende paljude keskkondade puhul ju ka hästi oluline on see, et kuidas ma saan need tulemused kätte. Ja siin on ka tegelikult võimalus laadida endale alla Exceli formaatis need tulemused. Nii, võtame nad siis korra lahti. Nii. Ja võt näete, nüüd on teile, oi, te olete kohe nii ilusti pannud oma täis nimetsi ja nii edasi ja nüüd on siis, näete, nüüd olete osa siis äbipostis. Rein Lang jah võib nüüd liteerida, aga enam ei ole tal vist võimalik ikkagi koolielu toimetajaks saada. Meil on juba praegu aja toimetaja, peatoimetaja Merje Pors. No nii, näete, tegelikult tulemused tulevad siis sellisel viisil siia, et kui mul on valik vastustega küsimus, siis ma saan kohe näida seda õiget ja valet vastust. Ja kui on siis lihtsalt, et ma tuleb sinna kirjutada, nii nagu te pidite kirjutama, siis ma pean neid asju pärast ise hindama. Aga noh, ütleme selles mõttes õpetajale jällegi väga ülevaatlik, et näen, et kes siis teavad ja mida teavad ja kui palju teavad. Et õpilaste puhul, selliste testide puhul on neid natukene harjutada. Sellepärast nad on harjunud kirjalike testidega ja kirjalike testide puhul on ju niimoodi, et seal on õpetaja ikka saab aru, et kui komaga on ühte või teistpidi, aga siin paraku on asi teismoodi. Ja tõesti, õpetaja võrguvära võõ tähte ei ole näha, õppematerjalt ja seda ka siin ei ole näha ja teie nimed on ka kadunud. Aga ma arvan, et kui te testi tekite, siis vist oli kõik, siis olid teie tähed vist näha, jah? Et tundub, et ainult ta siis selle tulemus puhul jätab need ära. Noh, see pole hullu, ma arvan, et iga õpetaja mäletab, mida ta küsis ka. Nii, ma olen nüüd tagasi sinna sündmusele ja näitan siis veel, et kuidas on võimalik siis teks väga kiiresti teha polle. Et siin on võimalik mul luua juba valmis polle, aga ma võin ka võtta niimoodi, et ma lähen kohe nagu sellele pollile, et noh, et näiteks, et meil on siin kaks, mingi kolm variantile poolt hääletada, et noh, mis me siis teeme, midagi, ütleme A, B ja C, et noh, mina ei tea, mis arv teile rohkem meeldib, 1, 2 või 3, siis peaks panema 5, missugust, mida te eestate. Ja siis te peaksite saama kohe ka vastata. Nii, kas teil tuli sinna mingisugune, aha, näete, juba näengi. Ma panen muidugi mul nende tähtede asemel, paneb ilus või numbrid, annab tähelised vastused, et need A, B, C, D, E, sellised vastuse variantid.
et no see on nagu mõte on selles, et ma saan selle polli nagu väga kiirelt tekkis idee ja kohe teen. Et siin on nüüd näha, kuidas teie parasjagu midagi panete ja mina võin kas siis jälle siis kuvastel selle kõik ära hakata otsast peale. Et tihti on ju tunnis nii, et me ei saa nagu kõike ette näha ja siin on siis võimalik see teha. Ja kui ma tahan mingisuguse polli teha, siis ma lihtsalt klõpsan, et loo poll, panen siia jälle mingise nimetuse, küsimus. Nii, on võimalik näete ka panna täiesti pilt siia, see on veel beta variantis. Ja siis näit, no, olete väsinud, ma panen sellised variantid, natuke jaksate, teeme läbi, nii, panin sellised poli variantid siia ja siis ma võin ka määrata, kuidas see tulemus tuleb, kas histogrammina või siis selle sektordiagrammina. Tegin nüüd kiirelt poli, see on praegu lukus, teen lukust lahti ja nüüd te peaksite ka nägema siis tegelikult siis poli. Tegin sellise küsimuse, siis on, oi keegi tahab veel jaksate, no võt ärge muretsege, ma saan aru, kell 9 on päris hilja, aga me proovisime, et arvuti inimesed on tihti sellised öised inimesed. Nii et näete, siin on ka siis kohe jooksvalt näha, mina näen, et kuidas tulemused tuleb. Saab sellisel viisil teha. Siis on võimalus siin veel ka aruteluks. No näete, keegi on oi, te olete väga tublid. Te olete ise leidnud juba nimetatud küsimuste vastuste foorumi. Kas tuju on hea ja juba keegi vastab ka ja normi, et näete tegelikult selline mõnes mõttes jututuba on kohe siia tekkinud. Minu mõelest on see ka jälle hea, et ilastel on ka mingisugune aktiivsus, kus nemad saavad tegutseda ja vaadake kui hea küsimus, kas meeldisid PISA testi tulemused, nii, noh, minu mõelest ka me peame olema tegelikult õnnelikud, et need tulemused nii head tulid ja siis tänava ka täna, no seda te mäleta. Ja siis on võimalik ka selliseid arutelusid tekitada, et ma panen mingisuguse sellise küsimuse siia, kas plaanite katsetada mõnda tänas vahendit. Ja siis saan teha sellise asja, et näiteks teie ka näete neid tulemusi, loon. Nii, võtan jälle lukust lahti. Ja nüüd peaksite teie saama ka sinna arutelusse kohe minna. Teile ilmusse. Aha, näete, Tiia ütleb, siin pollides on võimalik mitu korda hääletada. Nii et näete, kui erinevad need on ja mida tegelikult kõike peab nagu arvestama. Et õpetajana töötate siis ongi ju nii, et mõni vahend on niimoodi, et esimest korda katsetate, siis tulevad alles need asjad välja. No nii. Ja sõrupoks tundub ka lahe. Vaadake, kui hästi. Te selles keskkonnas hakkama saate, et noh, et me alles proovisime, aga õppesena on teil vist tunne, et ei ole mitte midagi hullu, kõik tundub päris loogine, eks ole. Ja nüüd te näete, et teil on selles mõttes veel eriti tore, et teie näete ka õpilase vaadet, et mina ei jäänud praegu teist brauserit lahti tegema, et näidata õpilastest, et siis see oleks võibolla liiga segaseks asjaand. Ja näete, kui mõni õpilane teil siin nüüd natukene ropendama tuleb mingi selline vastus, mida te just ei tahtnud näha, siis, no võt, näiteks mulle ei meeldi, et aega ei ole, siis siin on mul võimalik prügikasti kohe panna. Nii, taimi, vabandus, võid nüüd uuesti postitada. Ja ka õpetaja saab sellele vastata, eks ole, saab kohe... saab kohe siis anda õpilastele tagasi siit. Nii, ja nüüd on 30 online, kui mõni lahkub, saab teine asemele, võt seda ma nüüd ei tea, kuna ma isegi ei tea, et läheme vaatame, et palju meid üldse sees on, 24 on sees, ühe jaoks on veel veidi keeruline,
Nii et me ei seda 30 vist seda 30 piiri praegu üldse ei sinna maani ei jõudu ja selle tõttu jääb selle praegu siis katsetamata, et mis sellisel juhul saab. Nii, ja võt siis ma näitan teile veel seda oranži nuku siin, mis võimaldab siis modereerida seda sündmust. Ja siit ma andsin selle koodi, aga võt siin on ka siis olemas võimalik panna erinevaid nõnda nimetatud siis õpetajana. Ma ise ootan, et mida ma kasutan. Et no näiteks see sama barometer ongi see sama, et kas ma saan aru või ei saa. Ma võin ka selle ära võtta, kui ma arvan, et ma ei taha. Et ma klõpsan siis lihtsalt selle peal, nüüd ta läheb punaseks ja nüüd ei saa enam keegi öelda, et asjadest aru. Ja samamoodi kõik need muud asjad, et mina nüüd jätsin kõik need asjad sisse. Aga tegelikult ma võin ise valida, et mida ma just oma sündmusel kasutan. Ja siis on veel saa mingisugune matemaatika asi, millest, mida ma nüüd ei kasutanud või ei vaadanud, kuidas see töötab, täpsemalt uurida ei jõudnud. Ja siis ma saan ka määrata, et kas nõuab nimesid või ei nõua. Saan tegelikult ka teha niimoodi, et see tegevus käib siin kõik anonüümselt. Aga noh, ma ei tea, kas õpilaste puhul on jälle sellel mõtet. Nii, ja mida ma saan veel teha, näete, ma saan ka lisada moderaatori. See tähendab, et näiteks ma just öeldasin teile olukorda, et näiteks mul on vaja, et mõni õpilane on ka selles õpetaja rollis, et siis sellisel juhul ma panen tema meili aadressi ja tema saab siis samamoodi siin toimetama hakata. Et ei ole ainult üks õpetaja. Ja no siin saab muidugi kustutada ja siis saab neid asju siis alla tõmmata ja vaadata, et mis need tulemused tulid. Siihus online, vaatame, kes online on näete. Ja siis ma näen ka täpselt, et kes on paras juba online. Ja mulle öeldakse ka, et automaatselt ta siis seda refresh ei tee. Nii et õpilaste puhul ma saan ka näha, et kes mul see kui siin on. Nii et tulemused kaovad või jäävad, seda me saame kohe kontrollida. Et kui ma võtan mõne katsetuse, mis mul siin oli, sellist aasta aega ka katsetasin. Vaatame. Ma saan siit tulemused alla tõmmata. Ja on küll, et see on mul siin eilsed ja üleilsed katsetused ja need tulemus on siin olemas. Nii et jäävad ka. Et tõesti muide on päris palju keskkondi, kus need tulemud ei salvestunud. Nii et noh, et seda peab ka nagu arvestama. Nii, no nii palju siis lühidalt sellest toredast keskkonnast, mis ma kujutan ette, et on õpetajatele palju abiks ja mida täiesti võib katsetada ja vaadata ja tuleb võtta siis endale aega ja anda õpilastele aega, sest et kõigi nende selliste tagasiside süsteemide puhul on oluline siis see, et nendega harjutaks ära, sest et esimene kord kui minna, siis tegasuguseid vastakaid tundeid ja emotsioone kõige sellega. Nii, aga ma vaatan siin kella ka ja just minu viimane küsimus, et mis me siis võtame selleks response system sõnaks. Ma võtan uuesti selle slaidi lahti, et kuidas seda siis eesti keeles ilusti öelda. Vastame süsteemid, süsteem oli halb, siin tuli ka veel vastang, täiesti uus sõna, miks mitte vastang. Aga miks mitte luua üks uus sõna? Kas eesti keele õpetajad ütlevad õpi vastang? See võib olla ägalegi, no nüüd tegi juba arutelu. Aga nagu vastuseis, vastang nagu vastuseis ja võib see välja tulla. Õpi vastik, väga lahe. Aga sõna vastik jälle tähendab jälle midagi muud.
see on võib-olla . Näete , meil on tegelikult vaja ikka üks süsteem , ma arvan , et see sõna tuleb kõigi nende asjade puhul on see , et või teil on nii head mõtted siin et kõigi nende asjade puhul on nii , et kui see aeg tuleb selline , kus neid asju tuleb väga palju , siis tuleb ka eestikeelne sõna , ma mäletan , kui mina sain kunagi oma esimese mälupulga , sellist sõna eesti keeles ei olnud , ma pidin teda kutsuma flash drive ja ma ootasin , et millal tuleb . Nii et küllap ka sellel sõnal on varsti siis eestikeelne vaste olemas . Mustikuastik , no nii , aga igatahes ma arvan , et me jääme seda sõna veel ootama ja otsima . Kui teil on ideid , siis pakkuge välja , kirjutage , ma peaks tegema kiire sellise ideede korjamise koha ja siis mingi hääletussüsteemiga korjama selle tulemuse kokku . Näiteks kusagil seal haridustehnoloogia listis ja vaatama , mis välja tuleb . Aga mina nüüd omalt poolt soovin teile ilusat õhtut , loodan , et tekkis ideid ja mõtteid , mida katsetada ja teha . Ootame neid uusi põnevaid sõnu , uusi veebiseminare ja ilusat õhtut teile , aitäh !